Онтон интернетка көрбүтүм бастаан. Бэйэбэр баанньык туттаарыммытым. Онно хайдах дөбөҥ оҕустук түргэнник туттуу киһи диэн. Ол көрө олорон бу маннык төгүрүк баанньык көрбүтүм. Ону маннык туттуохха сөп эбит диэн баҕа санаа киирбитэ. Онтон кими бастаан бэйэбэр туттуохпун материалым суох этэ. Онтон как раз эдьиийим бу быраатым баанньык туттаары диэбиттэрэ. Ону кинилэргэ эппитим. Маны баанньык тутуохха диэн. Ону бырааппар, быраатым эмиэ тугун көрдөрбүтүм, проегын. Ону быраатым сразу сөбүлээбитэ. Онтон дьэ дьэ тутуохха диэн буолбута. Уонна баалын тутан киирэн барбыппыт. Материалын бэйэбит эрбэппиппит кинилэрин. Туох маһайан Бэс биэстээх былаахы уонна иккилээх хаптаһын ис өттүгэр обшивката. Тутар өдөбөҥ 10 күнүнэн бүтэрбиппит кырата. Бастаан икки буолан хаалааппыт быраппынан, онтон икки киһи өстө көбүлэһэннэр бүппүт да бырааттарбытын эмиэ. Ол курдук түргэн маатык тутан бүтэрбиппит биир нэдиэлэ иһинэн.